Karbi Student Union Duarbagori Head Branch lapen Deithor MPAC atum chelangsi Bagori Flood Relief Camp along kedo atum aphan keso kelang asai kedeng. Karbi Club Umrangso along KSA Dima Hasao District Committee kachariji aphan kilik kapadopon. Amri ahavar Putsari lapen Langerdang along waiting shed kekim akenangsot Amri ahavar arat. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli birta thanbang Sami Monica Milikpi, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Student Union Duarbagori Head Branch pen kepatirpipon along Deithor MPHC atum akerap pen Jakhong niphai 20 arni Bagori Flood Relief Camp along lang kethe pen kachepachong arat atum aphan se kelang kapadopon abirta KAT News ahem along birta nangle. Duarbagori constituency kaparlo angkang Sarmen Singnar lapen Holiram Engleng arong lang kethe pen inglumlap. Lang kanglum ajok rong arat atum methang ahem arit che-osi relief camp along chepachong nanglo. Kedamtang Jakhong niphai 19 arni KSU asong atum pen kerap kepajirdamji aphan kedam ahut relief camp along kachepachong penang an atum keso kelong abirta longsi se kelangji aphan ardi enlo. Karbi Student Union atum pen Deithor MPHC atum aphan pachinidamsi Jakhong niphai 20 arni Bagori relief camp aboha along medical camp ta pathikponlo. Se kelang abitung mate medical team aphan M&H officer Dr. S Chongloi pen kejapon along pharmacist PK Bora, FW Chesong Bey lapen Shivaranjan Bora anparta KSU pen chunbang Gautam Terang, Dihin Rimbang, Tenson Langne, pachethang chunbang Waisong Terang lapen Longchong Bey atum cherap chetodun. Deithor MPHC medical team pen Bagori relief camp along kedo penang an abangphu bangphi atum aphan se kelang ajok KSU asong pen alanglitum aphan kachoro lamthe pajir. Karbi Club Umrongso along Karbi Student Association Dima Hasao District Committee atum Jakhong niphai 19 arni adap porphai 10 apor malom pen kilik kapadopon abirta GGKSA amaiphu barim Dhorom Sing Ronghang pen birta nangpale. KSA Dima Hasao District Committee kachariji aphan kilik kapadopon. Kilik kachepate along lake maiphu anghoi aphansi chepate ponchot. Akaprek anghoi along an abangke inut nutvetsi kachepate alo kejokdun chot ajok chedan jokplot kilik chepahailo. Kilik along kehai bangphu bangphi atum lake President Longsing Rongpi, Vice President Sami Kajir Durongpi, lapen Bidya Sing Inghi, General Secretary Dhon Sing Teron, Assistant General Secretary Waisong Terang, lapen Sami Kajir Hansepi, Education Secretary Sami Ingle Ingtipi, Assistant Education Secretary Geoffrey Chinthong, Major Games and Sports Secretary Stephen Timung, Minor Games and Sports Secretary Chesong Terang, Organizing Secretary Sami Rekha Hansepi, Publicity Secretary Suresh Ingti, Cultural Secretary Sarthe Hanse, Finance Secretary Runningson Phangcho, lapen Magazine Secretary Sami Lisma Milikpi atum henlo. KSA Dima Hasao District Committee a President Longsing Rongpi ke kedam aningkan ahut sitame dun maiphu arpu dengpon bom lapen non alangli amatsi kilik kapadopon along maiphu anghoi chepahaiponlo. General Secretary Dhon Sing Teron sitame kedamtang aningkan Guwahati rongsopi along lo charlibom ahut GGKSA along Social Service Secretary arpu dengdunlang. Alangli graduate tangdet aphi KSA Dima Hasao District Committee kachariji aphan kilik along General Secretary arpu chepahaidunlo. West Karbi Anglong District Amri MAC Constituency kaparlo angkang Putsari lapen Langerdang along gari motor kachonghong adim akenangsot aputhak Jakhong niphai 20 arni KAT News ahem along birta nangpale. Amri ahavar Putsari lapen Langerdang malom arnivang ta bang pharo sose kacheleng arat atum do. Sitame pini arni anta Karbi Anglong kachari atum pen bus kachonghong ahem mate waiting shed akimi kikimpipon avelang. Non kedobom a waiting shed lake ASDC pen council kachari ahutsi kikim pusi rat atum pen pachini. Non labangso waiting shed ave kiruithu kaselampon kavedet ajok ahem kiruji angring thetanlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum pen waiting shed akimi kikimpon thuji aphan Amri constituency arat atum pen kachiningri pado. Non malomso apor aphan birta mo ingtopon-ik sinang. Come live, come and test drive Nissan New Star of India. Visit the nearest dealer at Dhanvi Motors authorized dealer of Nissan, AT Road, Khutikala, opposite number 2 petrol pump, Haibargaon, Nagaon, 782002, Assam. With attractive offers of the month, Micra Active XVS 50,000, Redi-GO 15,000, Datsun Go 10,000, Go Plus 10,000, Sunny 50,000, Terrano XLDO special offers up to 2 lakh, along with special offers of Ford Doctor. Check on the given screen. For more details, contact sales consultant Bisnu Tisso, 9365454415, 9954793905. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnet, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining, like Hawkins, flasks, Milton, Treo, et cetera. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Karbi Anglong Hatpu Doboka pen Dimapur adak National Highway 36 kacheleng atovarpi akele kaheno parpik ajok kacheleng aphan thedung akatora rat atum kachetong nang birta pherangke pen non het jong birta pale. National Highway 36 kacheleng atovarpi Dokmoka pen Langhin adak atovar ko-an mema langtha. Labangso atovarpi kaselamji aphan saikam asaiphu lapen chokomar atum pen thangnat asai ta kedengpon ave. Labangso kacheleng atovar arnivang ta pharo pharo akari motor cheleng sitame tovar kaheno ta kilit parpik ajok kacheleng arat atum kesung chechak nanglo. Labangso atovar ave kirui kaselam ta padoponlo. Sitame contractor pen sai keklem atum aphan paselam paprui paprai chot ajok ningkan ingthangthe aphrang pen chetharlap. 50 angdeng Karbi Student Association amahang kethek arni along alir acham kipidunji aphan Amri KSA ariso ejang atum kachesik kachedang abirta Jakhong niphai 20 arni birta nangle. Baithalangso Serdihun Aklam along 50 angdeng Karbi Students Association amahang kethek arni katalon ponji along alir acham kipidunji aphan Amri KSA ariso ejang atum kachesik. Amri KSA ariso ejang atum chongkedam pen chenglok ason ason akekan kapaklangdunji aphan chesik chedang ponbomlo. Lapen bang 50 sose ariso ejang atum labangso ajai mek along chetongdunji pusi alanglitum pen pachini. Karbi Prangta abangke lapu-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.